Senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Piga-piga penegasen ras tambahen i bas momonta e me kap. Si pemena, rugun gerejanta tetap mpersingeti kita i bas penyebaren COVID-19 si terus meningkat. Mari dage kita patuhi protokoler kesehatan i bas kita ngelakoken kegiatenta tep-tep wari. Budayaken make masker, mencuci tangan pake sabun, menjaga jarak, menjauhi kerumunen, ras membatasi mobilisasi ntah interaksi guna memutus rantai penyebaran COVID-19. Si peduaken, tetap sitotoken proses kelanjutan perkara perdata kerna gugaten lahan parkir gerejanta. Erpengarapen kita Dibata si nampati ras campur tangan i bas proses hukum si nihadapi kita. Rugun gerejanta, Moderamen GBKP ras Biro Hukum GBKP ipegegehi Dibata i bas ngalaken persoalen hukum enda. Si peteluken, momo si pemena kebaktin pemasu-masun. Kebaktin pemasu-masun kekelengenta Ivantonius Putra Tarigan, Sarjana Hukum, anak turang seninata Diaken Emeritus Bapa Ipan Tarigan ras Nande Ipan, anggota GBKP Runggun Jalan Sisingamangaraja Pematang Siantar, ras Elisabeth Gloria Beru Brahmana, Sarjana SIP, anak turang seninanta almarhum Diaken Asal Ukur Malem Brahmana ras almarhum Rasmi Beru Barus, anggota GBKP Runggun Jalan Kutacane Kabanjahe. Kebaktin pemasu-masun ilakoken i bas wari tanggal Jumat 25 Juni 2021, pukul 10.05 WIB, tempat GBKP Runggun Jalan Sisingamangaraja Pematang Siantar. Momo si peduaken pelaksanaan erlajar ngawan ntah pe katekisasi. Erlajar ngawan ntah katekisasi ibenaken mulai tanggal 4 Juli 2021, man banta si anakta erlajar ngawan ntah katekisasi, gelah idaftarkenndu man pertua diaken sektor masing-masing. Si pelimaken, PA Gabungan Saitun ilakoken kenca dung kebaktin Minggu 20 Juni 2021, bage pe PA Gabungan Mamre ilakoken kenca dung kebaktin Minggu 27 Juni 2021. Si peenemken, enggo terpilih pengurus Permata Runggun periode 2021 seh 2023, e me, Sekretaris Tri Gladys Okto Beru Ginting, Bendahara Nelvi Gisela Maria Beru Surbakti, janah Ketua Natasa Stella Crescentia Beru Sitepu. Rikut ras bidang-bidangna, pelantiken pengurus Permata Runggun enda ilakoken i bas kebaktin Minggu, 20 Juni 2021. Persikapen pelantiken ilakoken i bas wari Sabtu, 19 Juni 2021, pukul 16 WIB i gerejanta. Si pepituken, nehken kata pengapul man keluarga Bapa Johannes Perangin-angin, erkiteken Nande Johannes Beru Siregar, anggota PJJ Rindam 2, enggo idilo Dibata. Ilakoken i bas wari enda, Minggu 13 Juni 2021, pukul 19 WIB, ingan pulung ruang serbaguna gerejanta, ipindoken man masing-masing pengurus ntah bendahara PJJ guna nikapken diakoni janah ipeseh i bas ngapuli enda. Enggo terpilih BPMR Klasis Pematang Siantar si mbaru i bas sidang Majelis Klasis tanggal 12 Juni 2021 alu virtual, e me Ketua Pendeta Moria Sebayang MTH, Wakil Ketua Pendeta Heri Pindonta Ginting STH, Sekretaris Pendeta John Sinulingga MTH, Bendahara Pertua Insinyur Adres Tarigan. Kerna Wakil Sekretaris BPMK si mbaru milihsa i bas sada minggu ku lebe enda. Si pesiwahken, ralat Momo si ertugas pengkhotbah i bas kebaktin 20 Juni 2021, si tertulis i jenda Pendeta John Sinulingga, seharusna Pendeta Jackson Barus MTH si bare Momo. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, i bas minggu enda si bengketi me minggu si ngingetken kita kerna kuga arusna kita erdahin selaku tinepa si sentudu ras tempas Dibata. Kejadin 2 ayat 15 ningetken kita, maka Dibata nepa kita guna ngusih pendahinNa lako njagai dingen pekena-kena doni enda, gelah tetap jadi ingan kegeluhen man banta, man temanta, bage pe man kerina tinepa si deban. Arah pendahinta me Dibata reh nehken pasu-pasuNa nandangi doni enda. Kalak si erdahin alu tutus ngena ate Dibata. Si bengketi dage kebaktinta alu kehamaten ras ketedehen ate kempak Dibata, si nepa kita lako ndahiken dahin si mehuli. Perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. Sipuji Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 221, si endeken ayat 1 ras si peduaken. Sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si ndilo kita, erdahin guna ngusahai ras njagai doni, i bas AnakNa Yesus Kristus si erdahin guna kiniulin doni, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken kepentaren gelah kita ngasup erdahin alu mehuli. Dibata Bapa mereken gegeh ras kepentaren dingen kemalemen ate man banta. Amin. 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 Pernah kin idahndu kalak pantas ndahiken dahinna? I bas istana raja-raja kap ia isuruh erdahin, labo i bas rumah kalak biasa. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, alu radu ras kita rende, ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 255, ibabai song leader ras organista. Perpulungen, kundul kam kerina. Pujin nandangi kiniulin dahin Dibata. Pustaka Si Badia nuduhken uga ulina Dibata erdahin guna kiniulin doni enda. Mula-mulana, ijadiken Dibata langit ras doni. IaturkenNa doni si langa lit tempasna jadi mehuli. IsikapkenNa lawit si mbelang, awang-awang ras taneh kerah jadi ingan kegeluhen. IaturkenNa matawari, bulan ras bintang guna ngiani suari ras berngi, si jadi tanda permulan wari, bulan, tahun ras musim. Itepa Dibata pe erbage-bage sinuan-sinuan, bage pe erbage-bage rubia-rubia ras asuh-asuhen. Jenari itepa Dibata me manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu guna njagai ras pekena-kena doni enda. Itatap Dibata kerina tinepaNa seh kal ulina. E maka idungi Dibata kerina dahinNa janah iserapkenNa sada wari jadi wari pengadi-ngadin, jenari ipasu-pasuNa kerina. Mari sipenagih puji-pujinta man Tuhan, i bas kerina pendahinNa si enggo nepa kegeluhen doni enda, alu ras kita endeken Kitab Ende-endenta nomor 290 ayat 1 seh 13, ibabai song leader organista. pengasupen manusia ngikutken pendilo Dibata. Dibata enggo nepa doni enda alu mehuli, dingen ipehagana kita alu erbahan kita sentudu ras tempasna. Jenari iangkatkenNa kita jadi temanNa erdahin guna pekena-kena doni enda. I bas kita ngakuken Jesus jadi Dibata Bapanta, kai nge ndia si idah i bas pusuh ras perbahanenta? Tandana kita sentudu ras tempas Bapanta? Pusuh ras perukuren si kuga nge idapeti Dibata i bas kita? IdapeteNa ndia kiniteken si tutus, jaga kesegambarenta ras rupa Dibata? IdapeteNa ndia pusuh ukur si tetap ngukurken si mehuli lebih asa keperlun diri? IdapeteNa ndia perukuren ras perbahanen si mehuli? Pusuh si kuga nge idapeti Tuhan i bas kita genduari? Paksa teneng. Marilah siakuken dosanta man Tuhan. Kenca sigejap kerna salah lepakta man Dibata, mari dage sipindo pengalemi dosa i bas Dibata nari, alu ras kita rende nomor 288 ayat 1 bage si peteluken, ibabai song leader ras organista. Perpulungen asa bancina ras kita kerina tedis. Pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenta. Dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari, nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa. Tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Bage me nina Dibata man banta kerina. Amin. Mari sipenangki puji-pujinta erkiteken dosanta enggo ialemi, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 233 ayat 1, bage pe situluken, bage song leader organista. Sope sioge Kata Dibata si pemena, iundang kami kam, vokal grup song leader. Terpuji Tuhan, arah vokal grup song leader. Kata Dibata si pemena emkap ibuat i bas Lukas 5 ayat 1 seh 7. Lukas 5 ayat 1 seh 7, dalam Padan si Mbaru, bacaken kami secara tunggal. Buku kami halaman 109. Ras-ras kita ngikutisa. Jesus milih ajar-ajar si pemena. Sekali jadi, sanga Jesus tedis i tepi dano Genesaret, kalak si nterem siasak-asaken keliweti Ia guna megiken berita i bas Dibata nari. Idah Jesus lit dua perahu ngadi i tepi dano. Penjala-penjala si mada perahu e enggo nusur, janah sangana nikapken jalana. Idatasi Jesus perahu e, e me perahu Simon, jenari isuruhNa Simon jempaken perahu e sitik ku lau nirangken tepi dano e. Kundul Jesus i bas perahu e, janah i je nari Ia ngajar man jelma si nterem. Kenca dung Ia ngajar nina man Simon, "Baba perahundu tertengahen ku ingan si mbages. Amburkenlah jalandu guna nangkap nurung." Ngaloi Simon, "O Guru, sada berngi enda latih kal akap kami erdahin. Kai pe la lit dat kami. Tapi adi Kam kal nuruhsa, banci kuamburken jala e." E maka iamburken kalak ndai jalana janah melala kal datsa nurung, seh maka merigat atena jala ndai. E maka ikiapi kalak enda teman-temanna si lit i bas perahu si sada nari ndai, gelah reh nampati. Reh kalak ndai, janah isina perahu e duana seh dem, janah menam gedap pe. Si barenda me kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu. I bas pasu-pasu ras keleng ateNdu nandangi kami bas kegeluhen kami bas wari sendah enda. IpemedakNdu kami bas mejuah-juah, iberekenNdu perukuren si sapa, mata kami terang, jenari ipeatankenNdu kami ngikuti kebaktin Minggu lako ersembah man baNdu, tengah-tengah kebaktin i gereja, bage pe i tengah-tengah jabu-jabu kami sekalak-sekalak. Bapa si ni Surga, gejapken kami kal, Kam kap si pebadiaken kami, maka metunggung kami jumpa ras Kam i bas ibadah kami enda. Kekep Bapa si ni Surga, mindo kal kami tetap kekelengenNdu si ngajari kami. Pebadiaken dage kami, o Bapa, gelah ngasup kami ngaloken KataNdu si badia e. Tek kal kami KataNdu si badia e, tahan seh rasa lalap dingen seh rasa lalap, dingen ngasup ipakeke ukur kalak si nggit nipatisa suari ras berngi. KataNdu si aloken kami sendah pe jadi jabapen man kami i bas erbage-bage pendahin kami si dahiken kami i bas kegeluhen kami. Sampati Tuhan kemahenNdu pe i bas nuriken KataNdu, lah ngasup ia nurikenca sentudu ras peratenNdu. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi nats khotbahta, ibuat i bas Padan si Ndekah, e maka i bas Kitab Kuan-kuanen 12, Kuan-kuanen 12, ayat menaken ayat 24 seh ayat 28. Kuan-kuanen 12, menaken ayat 24 seh ayat 28. Bagenda kata Dibata si jadi bahan khotbahta. Kejingkaten erbanca kalak ndatken kuasa, tapi kemalasen erbanca kalak jadi suruh-suruhen. Aru ate erbanca keriahen lesap, tapi ranan mehuli erbanca ate malem. Kalak bujur jadi penegu-negu man temanna, tapi dalan kalak jahat mbabai ia jadi papak. Kalak malas la pernah seh sura-surana, tapi kalak si erdahin alu tutus ndatken untung si mbelin. Kalak si erdalan i bas kinibujuren nggeluh me, si ngikutken dalan kejahaten, kematen me perayakenna. Seh i jenda kata Dibata si seh man banta alu kata temanta, kinijingkaten maba ulih. Mejuah-juah, selamat wari Minggu, salam sehat man banta kerina, kekelengen kami, orang tua kami, senina turang kami si ngikuti kebaktin di rumah. Igejapken kami maka kam pe tetap ngaloken kejuah-juahen bas wari sendah enda, i bas wari Minggu kita kebaktin, baik kami i rumah bage pe i gereja enda. Situhuna kekelengen Tuhan, ntah la gia keri biasa, aku kal secara pribadi dan bicara sungkun, lebih nyaman kal aku ngerana bagenda. Jadi sungkunndu aku ya. Khotbah bagenda nyaman kam pandita, nindu nyamanen kal aku bagenda. Persoalenna kekelengen Tuhan, tapi aku pe la tek bang. E persoalenna. Erdandanken aku pe labo tek kal aku nandangi bangku kerna kesehatenku, sentabi e maka erkhotbah pe pake masker aku. Sebab bagenda, ngerana aku datas nari e, adi nina ilmu kesehatan, 5 meter banci seh ku kam e. Ban kadihen e maka sentabi, labo aku la tek man kam, kuriakapndu ka, aku la tek man bang. E maka sekalenda kekelengen Tuhan, ntah la gia biasa bage idahndu si maba kebaktin bas gerejanta, adi kami i gerejanta i Jalan Nias, sering ras jenda, aturenna tetap. Sora saune lah pegang, tetap si maba kebaktin make masker. Kekelengen Tuhan, temanta sekalenda tema si cukup meriah maba keriahen man banta. Temana e mekap kinijingkaten maba ulih. Kalak mejingkat ndatken ulih, tapi ula kam lupa, lit kuan-kuan kalak Karo mejingkat terpepe. Tahndu mejingkat terpepe? E lit kuan-kuan kalak Karo e. Enda mejingkat terpepe kap enda nina. Sabap kai, lenga lah kuitna lenga sontar. E nina kalak Karo mejingkat terpepe. La lah ndai kuitna, sikap denga, jore denga. La terjeng jore denga, i bas mejingkat terpepe banci dungna jadi pertawan. Arah kuta kami Ambar enda selama 10 tahun, 5 tahun si lewat lenga bagenda teknologi enda dah. E kuakap kam orang tua kami, kekelengen kami, ingetndu e. Lit kenca Ambar enda si mate-mate dahndu bas kuta e arih ise si erlegi. Ise naruhken undangen. Arah kutanta Ambar e lit si mate-mate maka irungguken me i je anak beru ras keluarga kerina ras anak kuta. I ja nge enda tading kalimbubu e ningen, Siantar nina. Adi Siantar uga, ise si ngelegisa ku jah? Aku. Mis kebakuken peruapan ndai, sebab kai, galang ka sitik ongkosna ku Siantar enda paksa si e. Banci ka keri bias nukur isap atena. Berkat seh Simpang Dua, enggo latih kapna. Akapna Siantar enda senda ngenca, i ja inganna nina. Sungkunina ku jah-ku jenda jemakna surat undangen. La tandai kalak. E maka mulih ku kuta, gua la kueteh tah ja Siantar e kata kena ni. E gelahna mejingkat terpepe. Mejingkat-mejingkat la lit turi-turinna. E maka sekalenda ibabai kita uga kin nge enda mejingkat i bas gelar kalak Kristen. Mejingkat i bas gelar Tuhan. Kalak mejingkat harus pentar. Kalak mejingkat harus pentar. Kalak mejingkat harus pentar, kalak pentar harus erkiniteken. E maka i bas erdahin kita, la cukup mejingkat kekelengen Tuhan. La cukup mejingkat, tapi perlu ka pentar. La cukup pentar, tapi harus erkemalangen man Dibata. Sidah i jenda kekelengen Tuhan turi-turin, uga Jesus ndilo Simon Petrus jadi ajar-ajarNa. Reh nina Jesus man Simon Petrus, "Eto, tah ku tengah kita." Kai jabap? "Nderbih nari, Guru, kami enggo latih guna njala nurung, sada kal pe la dat kami. Nderbih nari." Kam ula kal kam megelut, bicara bas ukurna. Kam ula kal kam megelut, Guru, ya. Kam dahinndu perjuma-juma, ula ajarindu kami nangkap nurung. Kam ajarindu kami nuan kol, nuan cina, bage maka pas. Enda suruhndu ka kami njala nurung. La perlu man ajarenndu kami. E tentu bas ukurna e. Tapi kenca si e kai nina, "Guru, adi Kamlah nuruhsa, berkat kam. Kamlah nuruhsa, berkat kam." Maun-maun kekelengen Tuhan i bas pendahinta e, maun-maun si la masuk logikanta, e jadi. Si la terukuri kita, e jadi. Si la bidangta, e jadi. Enda terlebih-lebih gundari enda dah mulai kap anak-anakta sekolah, kuliah, ndarami dahin. Ingetndu kekelengen Tuhan. Mekatep dahin e la masuk logikandu. Tapi e suruh Tuhan man bandu. Ia aku sura-suraku kedokteran, aku sura-suraku pertanian. Telu kali, empat kali mulih-ulih guna ndaftar ku je masuk tes, la lulus-lulus. Banci jadi si la masuk logikanta e, je kam erdahin nina Dibata man banta. Aku labo e ku meganjang rukur, tapi situhuna ngatakenca aku motu. Mulai aku sekolah SD seh SMA, setabi kal kekelengen Tuhan, aku la sura-suraku jadi pandita. La. Tamat SMA aku masuki sekolah STPDN, jadi camat. Enggo kami nde erdinas, enggo kami nde jering je e. Lit min nde logona e. Tapi gua ban, pekeri pe gegeh, la dat. Si labo masuk logikaku jadi sekalak pandita, isuruh Dibata jadi pandita. Si e momon labo si jadi logikanta, bicara kam kekelengen Tuhan, baik si pulung i jenda bage pe si rumah, bicara sungkun ke kam, labo bicara ban, 90 persen ngatakenca dahinndu si genduari, labo e pilihen. 10 persen nge ngatakenca je memang pilihen. Adi kam nuruhsa Tuhan, kulako. Tapi dikune Tuhan la nuruhsa i je kam erdahin, kai pe labo banci dat ulihna. Enggo sada wari kami erdahin Tuhan, la dat kami ulih. Adi Tuhan nuruhsa, datna ulih. Senina ndai kai kekelengen Tuhan, merigat. Meligat jala e ban terem buena nurung idat. E maka kekelengen Tuhan, i bas kita mejingkat perlu kepentaren. I bas kepentaren e lit harus i je kinitekenta nandangi Tuhan. Adi nina kitab kuan-kuanenta, adi sibaca enda secara keseluruhen, banci siban temana, adi erdahin kam, i ja pe kam erdahin, kam i je utusen Dibata. Labo kusanga khotbah enda ngenca aku utusen Dibata. Tapi kam selaku guru, selaku pendidik, selaku pekerja wiraswasta, kai pe dahinndu i je kam utusen Dibata. Adi bahasa kalak ah, melek, melekah, meleka, e biasa kai terjemahken ku bahasa Indonesia, malaikat. Malekat ertina utusen Dibata. Adi bahasa Ibranina maka erdahin, kalak si erdahin igelari utusen Dibata, kalak si erdahin igelari malekat Dibata. E maka selaku aku nehken kata Dibata, selaku kam nehken pengajaren bas dahinndu, kam ras aku utusen Dibata bas dahin e, ula main-main. E sekalenda. Selaku bapa kin dahinta, selaku bapa kita utusen Dibata. Nande, guru, perawat, ras si debanna. Sabap ikatakenna i jenda, adi kam utusen Dibata, ialokenndu me kuasa i bas ia. Payo kekelengen Tuhan i bas dahin genduari enda. E latih nge kapndu. Aku pe kugejapken nge latih kapndu. Baik kita si jenda, si rumah pe latih kal siakap sekalenda. Apalagi bas masa-masa Covid e. Usahanta ma katap enggo mulai tutup. Sinukur binaganta mulai si kurang. Si erdahin perawat rumah sakit, e meriah kal ngukurna, tambah pasien sentabi, tambah pasien, tapi latih lagi ngkula. Enggo latih, lebihna sangken batas kesehatenndu, gegehndu harus kam erdahin, erdandanken masa Covid enda. Guru, sedekah enda tah uga banci pedempa ras murid-murid, harus ka lajar komputer, harus ka lajar daring genduari. Latih kekelengenku. E maka mulih kita kai nina pesta. Kalak si jadi utusen Dibata, payo mbuktikenca ia utusen Dibata, lit kiniseran si bentasi. Lit kiniseran si bentasina. Ajar-ajar bentasina, Jesus Kristus si bentasina, nabi-nabi bentasina kerina kiniseranna e guna ngangkatken kegeluhenna, ngangkatken dirina, ngangkatken kiniteken. Tah usahandu gundari gagal ban Covid. Inget, Dibata erjanji ngangkatkenca. Ntah genduari posisindu bas jabatan ras si debanna, mbue cara Dibata ngangkatken kam mulihi. I bas erbage-bage kiniseran si genduari e, adi nggeluh kita selaku utusen Dibata. Tah piga kali kam kekelengen kami ndarami dahin ku jah ku jenda, nulis surat lamaran ku jah ku jenda, ingat Tuhan akan mengangkat Anda menjadi orang yang besar. Karena pustaka ngatakenca Anda lebih dari seorang pemenang. Lebihen kita enda asangken pemenang nina Dibata, maka pangkatta ganjangen asangken pemenang. Adi kalak erdahin i bas gelar Tuhan. E maka ula susah stres, kekelengen kami. Tambah untuk anak-anak muda, anak Permata sekarang. Gak usah, apa? Kai bahasa Indonesiana kini. Ula susah mekpek perdempaken, tah du bahasa Indonesiana. Jangan galau, ari. Jangan galau. Nggak usah galau kali lah. Bisa-bisa galau, tapi jangan galau kali lah. Ada waktunya Tuhan angkat mengangkat Anda. Ada waktunya. Ada waktunya Tuhan menunggu Simon Petrus untuk menebar jalanya dan tidak mendapat hasil. Tetapi ketika tidak mendapat hasil, dia kembali dan dia berkata, "Kalau Tuhan yang menyuruh, saya berangkat." Maka kai si datna kekelengen Tuhan, lebihen asangken si ukurken. Si peduaken kekelengen Tuhan, i bas kita mejingkat ndatken kuasa e, nina bagenda, "I bas kam ndahiken dahin e, inget, aru ate erbanca keriahen lesap." E me tek kal kam e. Adi katawari e kal pe kita berjut dah kam, erdahin e pe berjut nge reh. Nindu. Adi erdahin pe kam, erbinaga kam ku pajak, berkat rumah nari berjut, janah ndu erbinaga e berjut, alokenndu pe sen e dah kam berjut-berjut ia, nindu. Lit si gestang nge reh bandu, berjut, perimpuk, bage kerina. Inget maka gegehta i bas kearun ate e meneken kinijingkaten, meneken kuasa. Dibata ngatakenca man banta nina bagenda, "Ku ja pe kam, anakku, kuembah-embah kam, seh metua kam, seh ubanen, kuembah-embah, kutegu-tegu kam, seh kam metua, janah ubanen." Dibata la pernah nadingken kalak Kristen, Dibata la pernah nadingken kita bas masa Covid enda. Aku tek. Aku tek, kita si pulung enda tek kita Dibata la pernah nadingken kita, bage pe kam si rumah ngikuti ibadah. Dibata la pernah nadingken kam. Lang, Dibata lang, la pernah tadingkenna kam. Ntah gundari dandanken protokol Covid ras si debanna. Enda gua nge enda sakit aku i rumah, la dahi perpulungenku. Labo e persoalen genduari. La reh perpulungenndu, tapi Dibata la pernah nadingken kam. Enda me situasi si harus siajari genduari. Sebab kai? Kejingkaten maba ulih. Perlu kita erdahin, perlu kita tetap make protokol kesehatan. Sebab mejingkat pe kita, erkemalangen pe kita, la ka kita ngikuti protokol kesehatan dahndu. Sakit nge kari kita. Aku pernah ka nggak bagenda, la ka aku kerja-kerja ku kuta. Seh kuta pake masker kami. Pake masker, ya anak kuta nda la ermasker me, biasalah kami kok bage nge. Mejuah-juah panditana, mejuah-juah. Talangi min maskerndu e, nina pandita. Wah, ina ini. Oh. La kin kam tek kuasa Dibata, nina kami, kok latih. Ue payo tek kal ngaku Dibata, tapi ngasamken Covid enda, e la soal Dibata i je. E soal megermet. Soal megermet. Tek kal aku kuasa Dibata njaga aku. Tek kal aku kuasa Dibata njaga kita kerina. Tapi adi enggo je bagenda, la kam tek pandita, ya lang-lang ya, bage kin ya. Labo persoalen la tek kuakap enda, tapi kami darat kuta nari, enan 11 el. Kalak mejingkat, tutus atena katawari. Pustaka Si Badia ngatakenca adi tutus ka bas si kitik ibereken perbelinen. Pustaka Si Badia ngatakenca maka kalak si ndahiken, si ndalanken kegeluhen ikatakenna, "Adi kam nuruhsa Tuhan, njadiken kita enda jadi anak-anak Dibata si sukses." Aku ras kam adi bas dahin si ibereken Dibata man bangku, man bandu, man banta kerina enda, adi sigejapken Dibatalah si nuruhsa, adi kam nuruhsa Tuhan, kesuksesen jadi sikerajangenta, jala pe merigat, ban buena ulih. Tambah-tambah kegeluhenta, tambah-tambah kuasanta, ertambah-tambah kesejuah-juah ras kesehaten man banta. Selamat man banta kerina, selamat erdahin. Dahiken dahin, kita enda utusen Dibata i bas dahinta. Ras kita ertoto, toto kita. Bapa si ni Surga, bujur Tuhan i bas kataNdu si isehkenNdu man kami. Pengarapen kami alu kataNdu e Tuhan jadi keriahen man kami, dahiken dahin kami si iberekenNdu man kami. Ula kami stres i bas paksa genduari enda, i bas dahin-dahin si ilakoken kami, erdandanken situasi Covid enda. IpelimbaruiNdu mulihi gegeh kami, gelah ngasup kami ndahiken dahin si iberekenNdu man kami, sabap kami iutusNdu erdahin i je. Terpuji Kam, o Tuhan, i bas kataNdu, reh kami i bas gelar AnakNdu, Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari asa bancina radu ras kita kerina tedis. Mari radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah tubuh diberu si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan telu wari kin enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah ku Dibata, Bapa si la ersibar kuasa, jenari arah si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man, janah Perpulungen kundul kam. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, seh me paksana kita nehken persembahenta. Dibata enggo ndilo, enggo erdahin guna kiniulinndu ras kerina isi doni enda. Idilona dingen isikapkenna dahin man bandu jadi dalanndu ngaloken pasu-pasuna. Dage, mari siendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Janah Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta. O senina-seninangku, o senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makhluk si rukur. I bas kita ngendesken persembahenta, sipuji Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 293. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, baik si ras kita i jenda bage pe kam si ngikuti ibadah i rumah, seh kita ku bas doa syafaat. Tanda kinirsadanta bas doa syafaat enda, ope denga kam notoken kerna kai perbebenndu ntah kai sura-surandu nandangi Dibata, mari kekelengen Tuhan, ras-ras kita notoken i bas perkara hukum si paksana ihadapi gerejanta kerna i jenda kerna lahan parkirta, sitotoken enda gelah Dibata erkuasa janah e jadi sikerajangenta. Ras-ras kita notokenca si jenda bage pe kam si i rumah, jenari sitotoken anak-anakta si enggo meriah ukurna jadi pengurus Permata runggunta. Natasha, Tri, Nelvi, sitotoken gelah e banci dahiken dahin pelayanan enda seh 2023 alu mehuli. Doa syafaat pribadi sibenaken. Bapa kami si ni Surga, ise kin kami enda maka lit gegeh i bas kami lako mere man bandu, sebab tuhu-tuhu gejapken kami maka kerina si lit i bas kami rehna kap bas Kam nari. Bapa si ni Surga, meriah ukur kami bas kegeluhen kami, endesken kami persembahen kami enda. Alokenlah Tuhan persembahen kami enda bagi bau si merim, si mehuli dingen si ngena iakap Kam. Bapa si ni Surga, enggo ka iendesken kami pe pingko-pingko kami, kerna perbeben kegeluhen kami sekalak-sekalak i tengah-tengah kegeluhen kami, radu ras ingan pendahin kami pe. Enggo iendesken kami man bandu bage pe persoalen, kerna lit teman kami si nggugat taneh kami. Tuhan, Kam dage si erkuasa, bage pe anak kami si enggo terpilih jadi pengurus Permata pe, Tuhan si masu-masusa. Bapa si ni Surga, lit piga-piga dahin si tetap ilakoken i tengah-tengah runggun kami enda. I bas minggu enda ras minggu si reh, Tuhan dage si masu-masusa. Subuk PA gabungen, Saitun, Mamre, bage pe PA-PA tingkat kategorial si deban. Terlebih-lebih Tuhan kari ilakoken acara ngapuli pe, nandangi kekelen kami senina turang kami nande Johanes, beru Tarigan, i ja piga-piga wari si lewat kekelen kami enda, orang tua kekelen kami enda idilondu ngadap man bandu, janah kari ilakoken acara ngapuli Tuhan si masu-masusa gelah terapul kekelengen kami enda. Megegeh ia i bas situasi si bagenda rupana pe. Jenari Bapa si ni Surga, ertoto kami nandangi senina turang kami si nehken persembahen pengataken bujurna pe. Tuhan si masu-masu keluarga Arkiadi Tarigan, Bapa Aresta, erdandanken i tengah-tengah jabu, Aresta Tarigan enggo genep umurna 1 tahun i bas tanggal 2 Juni ndai. Tuhan, pasu-pasundu orang tua, pasu-pasundu anak i tengah-tengah jabu pe, tetap tambah-tambah kejuah-juahen, tambah-tambah kinibayaken, tambah-tambah kesehaten si beriken Kam nandangi anak i tengah-tengah jabu kekelengen kami enda. Bapa si ni Surga, bage pe nandangi kekelen kami si enggo muat bagin nehken janji iman guna pembangunen gereja kami pe, Tuhan si masu-masusa, gelah i bas pasu-pasundu, i bas dahin si berekenndu man bana pe, banci ka isehkenna janji imanna guna kemulian gelar Tuhan. Pemasu-masun anak kami, Ivan Tonius Putra Tarigan, anak diaken emeritus kami, Menang Kita Tarigan, ras Rasina beru Bangun, ras kekelen kami Elisabeth Gloria beru Brahmana, anggota GBKP Jalan Kutacane, si rencanaken i bas wari Jumat enda acara pemasu-masunna, Tuhan si masu-masusa gelah kerina erdalan alu mehuli. Pelajaran katekisasi pe endesken kami ku bas tan Tuhan. Senina turang kami, si enggo nehken bagin persepuluhenna pe, itotoken kami gelah Tuhan si masu-masu kegeluhenna, janah Tuhan ka dage si masu-masu kami kerina, gelah i bas minggu-minggu si reh pe kami ka kerina banci ikut muat bagin bas nehken persepuluhen kami. Kekelen kami si erulang tahun antar tanggal 13 seh 19 Juni, Cakariawan Pinem, Yunita beru Sembiring, Immanuel Satria Sinuraya, Badia Teta Sitepu, Rafid Pilip Rangin-angin, Diaken Nande Wiko beru Sembiring, Andika Prastia Bangun, Herlina Wati Giane, Nande Niko, Ripka Angelia, Nande Yosa, Bapa Toha, Jufitro Hosea, Ekin Jumifat, Junita Debora. Bage pe ulang tahun perjabun Bapa Samuel Siahaan ras Diaken Nande Samuel beru Sitepu. Tuhan si masu-masu kekelen kami bas pertambahan umur enda, janah tek kami janji Tuhan nandangi kekelen kami enda bas pertambahan umur, ijanjikenndu keriahen kesangapen jadi sikerajangen kekelen kami enda. Si paksana sakit, Nande Kristina beru Sitepu, Nande Masni beru Karo, Pertua Bapa Joya Sinuraya, Nande Joya beru Saragih, Joya beru Sinuraya, Bapa Yona Simanjuntak, Bapa David Surbakti, diaken emeritus kami Nande Fidi, Nande Musa, Nande Herman, Biring Gabriel, Bapa Gabriel, Bapa Silvia, Widia, Bulang Narel, Biring Narel, Bulang Clara, Karo Karin, ras Nande Kalosa. Tuhan si dudurken tanNdu si melias gelah kekelen kami enda nangtang pinakit i bas daging kulana nari. Bapa si ni Surga, enda me toto kami, reh kami bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, ersikap ka kita sekali nari lako nehken persembahenta. Persembahenta enda rikut ras informasi si idatken kami guna pembangunen gerejanta. Ersikap kita lako nehkenca, janah tupung sisehken sipuji Tuhan, alu rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 300. Kitab Ende-endenta nomor 300. Ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata Bapa kami si ni Surga, ipepulung kami gegeh kami bas paksa enda, asa kengasupen si lit i bas kami. Iendesken kami persembahen kami guna pembangunen gerejaNdu, Tuhan. Pasu-pasuNdu enda, Tuhan, alokenndu enda bagi bo si merim si mehuli si niakap Kam. Janah alu persembahen enda, arah janji iman kami si enggo pepulung kami, arah spontanitas si enggo pepulung kami, banci iterusken pembangunen gereja kami bas paksa enda. Pasu-pasuNdu panitia si erdahin, pasu-pasuNdu BPMR, kerina pertua diaken kami, gelah tetap ia ndatken kejuah-juahen, tetap ia bersemangat guna banci dung pembangunen gereja kami enda. Kami pe Bapa, i bas ketedehen ate kami lalo pepulung ras kerina teman-teman kami i bas gereja enda, i bas enggo mulai erkedungen pembangunen gereja kami enda. Tapi lit denga piga-piga dahin si harus silakoken kami ras-ras guna nanggulangisa. Bapa si ni Surga, berekenNdu pasu-pasu man kami, gelah banci kami tetap ikut muat bagin guna ndungi pembangunen gerejaNdu enda, Bapa. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami nandangi negara kami bas paksa enda. Tim gugus Covid, tenaga medis, TNI Polri pe, Tuhan tetap si masu-masusa i bas masa-masa peningkaten Covid si genduari enda. Tuhan si masu-masu kami, gelah kami tetap ngasup njaga protokoler kesehatan. Pasu-pasuNdu kerina jabu-jabu TNI Polri, tenaga medis si tetap berjuang guna menghambat penyebaren Covid enda. Bage pe Bapa, kerna geluh kami pe endesken kami ku bas tanNdu. Anak-anak kami si ndauh ras si ndiri adapen kami nari pe, Tuhanlah tetap si ngkawalisa. Enda me kami Bapa, reh kami bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari radu ras kita kerina tedis. Mari sisehken perpadanenta man Dibata. Ingetlah maka kam, ingetlah maka kam itepa Dibata, maba pasu-pasu arah Kesah pendahinndu. Manusia itepa Dibata guna ngusahai ras njagai kerina tinepa Dibata. Si pepagui perpadanenta man Dibata, alu radu ras kita rendai kitab ende-endenta nomor 299. Ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus man banta, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian sedekah-dekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah. Berkatlah, dahikenlah dahinndu, sebab Dibata pe erdahin i bas kam, gelah kam nggit dingen ngasup ndalanken si ngena ateNa. Guna si e, aloken dage pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata, Dibata si enggo ndilo kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus. Ia njadiken kam serta, njadiken kam tetap, njadiken kam megegeh dingen paguh. Ia me si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.